Ахмат спецназан батальонан хилла командир Батукаев Зелим кхелхина. Ши бахьана ду цуьнан валарх лаьцна дуьйцуш. Хьечу цӀий иккхина хилла болу цхьаболчара вукхара чӀагӀдо, хӀан-хӀа, наркотикаш бале евлла хилла цунна бохуш. Кадениг цӀе лелош хилла Батукаев велла, тӀеман Ӏалашо кхочушъян гӀерташ наб йиш йоцчу кхо де-буьйса даьллачул тӀаьхьа, дӀахьедира Ахмат спецназан буьйранчас Алаудинов Аптис. Нохчийн нийсо боламо яздарехь, кхин бахьана ду цуьнан кхалхарна. Жима садаӀа хьайна аьлла, хан яла шен цӀа ваханчу цо наркотикийн барам сов баьккхина хилла. Ну, вообще считается, что там вот к всяким таблеткам... Олуш ма ду, цигахь оцу Ахматехь цхьацца тайп-тайпа молханашка бирзина дуккха а нах бу бохуш. Цара лелош ю боху и молханаш, шайна хетарехь, кхерамзалла чӀагӀъеш. Ткъа цунна валарх дерг аьлча, оцу хьокъехь сан ала хӀумма а дац. Батальонан командиран куьйгалле хӀотто иза хьакъ хиллехь, олийла ду сан, вайна хууш ма дуй, оцу даржашка хӀун нах бу хӀиттош берш. Дуккха а зуламаш дан, дуккха а нах белхо ларийна хир ву иза. ХӀунда аьлча оцу тайпа майралла къоларш юкъахь богӀу аса. Цо гайтина ца хиллехь, и хьалха тоттур а вацара. Сийлахь волчу Ароновича цунах лаьцна дош олуш делахь, хьала а, охьа а дуккха а зуламаш дина хила деза цо, ша оцу буьйралле хӀоттавайта. Шех лаьцна оццул дешнаш алийта. Подобным образом было отношение к нему, к его имени и к его личности. Стохка Батукаев Зеламс кхерамаш тийсира нийсо боламан жигархочунна. Цо Ӏедална луьйш къамелаш дан, ша цуьнгара кертков схьадоккхур ду аьлла. Ансар, хьан кертков девзий хьуна? Хьенан ду те? Девзий хьуна? ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Дара, я хьо, я хьан тайпа, хьан тукхум Ӏийр дац кхунна керта. Хьажал, мел хаза ду хӀара кертков. Дала мукъалахь, иншаАллахӀ, суна хьалур ду хӀара кертков. Со даккхий цӀенош а дина цу кертахь дац. Хьо борша велахь, хьо таг велахь, хьа а вела, хьадогӀур ду ахь суьнгара. Кхерам тийсар доцург кхин хӀума а ца хилира тӀетахь, я полицино цунна дешнийн терго а ца йира. Хьахо догӀу, яханчу хенахь шозза кхеллина ву Батукаев. Шен накъосташца цхьаьна Кубанехь таксист вийра цо, цуьнан дакъа дӀакхоьссинера цхьанхьа, ткъа машен Нохчийчу дӀа а эгийна оьхкира. Стаг верна а, талораш лелорна а дан бахтехь даккха 28 шо хан тоьхнера кадечунна. 2025-чу шарахь маьршавала везаш вара иза. Нийсо боламан хааманца набахтера араваьккхира Батукаев ЧВК «Вагнеран» йолахойх дӀакхета цунна лаам хиларна. ТӀаьхьо Ахмате дехьавелира иза. Украинан дуьхьал тӀом барна доьналлин орден елира Батукаевна. Иштта совгӀат дира цунна Кадыров Ахьмадан медалца а.